merobeli yo bosemia wansu wo Gusii merobeli yo bosemia wansu wo Gusii chingera chakogokya wansu wo Gusii chingera chakogokya wansu wo Gusii si yetengi ma wansu wo Gusii si yetengi ma wansu wo Ndizi TV Ubwansu Gusii. Biavano mano mwancho morire on Ndizi TV and Onsi at Soveretena in Mabengia. Gogonyana Sembeo and Medico Yasmaine, the Kimeron Givere, Neighbor Motivatano, to Maka Vigere, Nemeron Givere. You are for a community to William Matsukianda, or Katuko, the Somo J. Okia. Kotami kote na omwako yoiga igana to endete koyokumba na kwene kuna nko erole kato semerete nyasaye na ramona ntwe na nabudoju kora omoroberi yo omwako yo asenjira yobotoereru kabisa senjira yabene ekero ndojubuna nigo bwa kirebuya ande onsi soberete igoma jumurira asoberete na kwari ni kiandege komi oso ime yumoroberio tuchaka monae na ntokoramo nae simambi yabone nyino moroberi ne Ensakia yo chaka chinsa ikomi neibere chabona mambia wika chinsa to jeri tuko liala ritko liala buna botambe nigo dire Tuesday ya mangana yobochen oseko wanja Heritage Tuesday asebotame ngote buna ekerori na afya igona liore omotenengu tali ekeroro motenengu na liobwate afya ya afya nero botenengu ekero igwete bimo bya obuya ekero igwete ore buya na liora soke endo chikwirire wikora gense yamo nenusu omogani one koikara se studio ende tojigo kwanda mangana afya se okorigereria afya tunga kitoko yerenda na ndinga kitogwe tanga korwa sama rwaire ao aregende go chanda mwa nyabantu go mwachubona kwari ni kendege komi osoime yumuroberio tujaka monae na ntokoramo nae nimeta mashabiki anonsi bya semwabeta na nibono mwabokire mwasoire umuroberio ekiaera mu maete chinso umuroberio go chaka mwaso tuachaka nainwe na nitwakoramo nainwe muna mashabiki anonsi bintebete chitimu chane chonzi timu Abanakosa, team following, team chini ya maji na team diaspora ayo na mashabikiane kabisa nganjete na ranjete muroberio yo to chaka naro na nitwakoramo nae na bono ligie timu osoe asumuroberio bora nyale na nomogeni ole asumuroberio bwensakia bono mambia twakwarganiri kiandage komitogo tena soa ime yumuroberio tojaka monae na ntokore amo nae ntura sensemo yemitandao Facebook tonyole Ndizi TV News Digital waiga sensemo ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News okonya chingaki na bago tweet @Ndizi TV News wage kerengali kiao na kwa bokire ngota taboke ingogo turabo katutubura nketi na bago toma SMS yao enyenge gocha studio withira se number ya 0792192834 ine namba yane studio asemambi ya aboniga ndomere ujumbe yao ontenga kikwa bokire na nga kiorobereti litukori yao ekegero magusine getinginye kingaini kiari yobondi kiagacha embrake gotwa waswa mwao ote ariganetie na bakonyorana ebinto bya konyorire bibere bitato ase otaraikirani korene nyasaye aise gukobwera na bakonyorana wasukire waikire gochi bosyo asenjera ya mogose asenjera ende igo bali barasensemo yemitandao ninkanina mosoe orro asensemo ya Facebook mosoro ende tuchaka monainwe na ande tokore amo nainwe asensemo ya YouTube bali barasichinse chinde gosora kombate asensemo ya
YouTube na moko mbwatia boiga sinara abu ekorokuna chat na moko chat abu asensemo ya YouTube lende tumira na abu SMS yao ensinini twasuka gochi ibosio asensemo ya Facebook ni ndagete kuri ligose ya soiro tinara producer gose Facebook ya soire korende nkumanyande na ya soire asinjera ya bene kingia abu no ngosmo soire ne tutume SMS ino na Facebook ni gotore Ndizi TV News Digital abuno ensemo ya Facebook gendra kombwatia ase enseme kwenda ensemo ya YouTube na tebia tonyore Ndizi TV News okori kamalide yodeto orike Ndizi TV News abwekaro kwalikire iko kwatonyore kianda gikumi twaba naye asimambi yabona twasuka naye kabisa mpaka yaikejisezo je abona na watena bono ntubata magaseti ntubata yebiro ntubata mugani tugase studio Dr. Denesius omayongo ikara ase studio ndetokwanire abirata to igoroba chenu bwito igori turare nturi robereke munabotambe ekobali meto muntu nare birukunyuginyarete oyu mareri yete oseboniga orinya gitari nena baseberete ngakinyare ko batangana basegete ngamume bazakana korage ntugete kolende ubere nigo bomubegete gesero nere tukumusabiro ko bwena kwa bwango nayore buyasabera oriore bobe nere abwene kyara abantu bande mbare bakubwa buna bono kweya noko nigo ere naro ya nyasao twanjire buna oxygen yago twabosa tutari wakanira Medekero kwa rwalire wajirinya gitari ali oxygen nigere so expensive kole ni yasaere otwanjere otoire oxygen yebosa otari guhakanira akwabo kabuya gwatalire wikire mirimo yao kwalinde pikipi kwalinde gali kwalinde meri kwalinde ndege nyasao kubwerere byonzi ekegera byoge byonzi ogutumeka onde naro otumegete akasiro bogima bwaye ebyoge byo otumeka naro otayigete sabali na gwaika ikona kitota nyasaye nabwate miroberie miya nante tomotamere nante tomotigere kiralingana ekarutu abokire bono mambi twaso tekoboka kore nebitina tekoboka kore ngere tigento kibe yaboka na ekobwate birengeralio byogo chenga inchi byogo kinyo yomino nebyo okorana ngakitwa sukire go chibosio asemambi yabone naro koboka boniga obwate oraire ne ndigitani kabisa tena kesho nikiamuka Joshua atakiona kesho nikiamuka Brighton atakiona kesho nikiamuka Arogo Kirisi atakiona kesho nikiamuka Ekiongo Sevanionseri atakiona kesho Njari atakiona ya ejine chinga kitwa kobe komorembe ase ense ya Kenya andonse asobere no yene ngombe ya jirani yajidekalie bituma byao pati baya osiga sarike igwana moteye ngombe yao nyigorere ngoli ndabu ngoli mugorere moteye nitake tumana pangi pitina pinge tintake matara Ndizi TV obwansu bw'omugusi Television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono genda asaba agenti baito abubare yange nasore kigima onyoro bukoreri na bwiginchira yugutwikira asukuraria kugukwa ukuraria wokwenyuria ukuraria kubonchoria ukobekirwa omuyego bwenyangi amatanga nonya nukoiburwa gusumu sangirikano gisiasa nonya nikero amangana magia atekire asitivi ya nambeyemo yomunwa bweke Gusii ekeruri ime yumuchuke birigo ime ye county ya Nyamira genda ebisora electronics yere asistage kebirigo kugende ikonge ime ye town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works ime ye town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services ime yumuchubuo gembo genda ase hardware ya moja
genda hardware iri opposite Coca-Cola. Imeyo muchumugunga genda Farmers Choice Agrovet iri stage igoro asegiteseni kia maguta yichigari. Imeyo muchunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonya robo kwa liwaito. Ase tauni ya Masimba nigo kugenda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchiakeroka. Na boigo imeyo muchiokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo ya kuangwa irerie na gukoletro bukori bwaye ange nasore. Omorobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rw'Gusii Kenya n'ensenkima egati yaliyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sekiligi ao muna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mase mukuru asegeti ya Kenya Green Stadium ikenege tigi ya inkase timu ya Bomachoge barabu inyora no mubiri bwechi gosoli ngoche ya mase mukuru asegeta senikia Ndizi TV nabuna botambe etanende mo Steven Captain 001 yesiketa senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 10 chamaragoba ngoika chisa 12 nenusu chigosori ime ya Ndizi TV.